Haˉ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-aw laˇ. Ha lehˬ dawˇ sha bon biˇ shiˉ biˇ ve awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi htaꞈ mvuhˇ hk'a peu-eˬ a shaꞈ teꞈ kanˉ te g'a piˇ-oˬ mehˍ tehꞈ, Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ taw yaw laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2024 hk'awꞈ December ha pa 18 nyi, shiˉ peuˍ shehˆ nyi, lawˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon henˇ yuˬ tuˬ ve G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2 maˬ, ka naˉ ehˉ 2 awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ laˇ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ hui k'oˆ ve, Paw la peuˬ ve Yuˇdaꞈ hkunˉ hawˉ hkanˇ hk'aˬ lo le. Awˬ lawn k'o, mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ lo yawˇ ve meuꞈ keu shiˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ leh, yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui tuˬ ngaˬ hui laˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Awˬ g'euˆ ba ve meuꞈ keu shiˍ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ lehˬ, meuꞈ keu shiˍ hk'aˇ suh g'aꞈ laˬ leh, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ jawˇmawˇ Heˍroˆ ve yehˬ hk'aw hk'a gaˬ gaˬ la ve awˬ lawn, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2, ka naˉ 1 leh 2, 3 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi k'o, g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ g'euˆ ba ve meuꞈ keu shiˍ chi teˇ maˬ tawˆ la tuˬ ve awˬ lawn htaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo loꞈ-e ve awˬ yanˇ htaˇ kaꞈ k'oˆ taˉ peuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Heh puiˉ hk'aw liꞈ ka naˉ ve 24 maˬ, Heh puiˉ hk'aw liꞈ ka naˉ ve 24, ka naˉ ehˉ 17 awˬ hk'aw lo, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ laˬ ve htaꞈ Mawˇbaˆ jawˇmawˇ Baˍlehˆ chi awˬ hk'aw leh, paw hkuˇ paw lawˇ hpehˆ hpehꞈ ve Baˍlaˍ htaꞈ tcuh leh hkeu tcuh kuiˬ awˬ hk'aw lo, Baˍlaˍ lehˬ yawˇ k'oˆ gaˇ ve hk'e k'oˆ maˇ hpehꞈ leh maˇ g'a yaw leh, G'uiˬsha k'oˆ tcuh yaw tcuh ve hk'e le yaw ve teˇ yanˇ htaˇ, Baˍlaˍ ve mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo chi hk'e yaw tawˆ la taˉ ve yoˬ. Heh puiˉ hk'aw liꞈ 24, ka naˉ 17, laˬ tuˬ ve awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ ngaˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ g'euˆ ba chehˇ ve meuꞈ keu shiˍ hk'a shuˍ yawˇ hui awˬ hk'oˆ lo jawˇmawˇ teˇ g'aˇ tawˆ la tuˬ yoˬ. Mvuhˇ tiˉ peu-eˬ hk'a shuˍ yawˇ lehˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ hk'oˆ tawˆ la tuˬ yoˬ k'oˆ leh, Baˍlaˍ chi awˬ hk'aw leh G'uiˬsha k'oˆ tcuh ve tawˇ hkawˇ htaꞈ chi hk'e te yaw taˉ ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'e le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ yanˇ htaˇ awˬ tehˬ awˬ na awˬ g'euˆ ba ve meuꞈ keu shiˍ teˇ maˬ chi awˬ tehˬ awˬ na tawˆ la taˉ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ lo shu ceˬ g'a te chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ kaꞈ, meuꞈ keu shiˍ chi teˇ shiˍ tawˆ la tuˬ ve htaꞈ yawˇ hui dawˇ law taˉ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve teˇ yanˇ htaˇ, meuꞈ keu shiˍ chi ve htaꞈ g'a mawˬ leh cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ g'aꞈ laˬ ve yoˬ. Awˬ g'euˆ ba ve meuꞈ keu shiˍ chi ve lehˬ, ngaˬ hui maˇ hkawˇ k'o yoˇ yoˇ htaꞈ maˍ daꞈ, yawˇ hk'aw yawˇ hpehꞈ chehˇ ve yaꞈ nyi mvuhˇ naw ma hk'oˆ g'a mawˬ chehˇ ve meuꞈ keu shiˍ maˇ heˆ awˬ. G'uiˬsha ve Sheˍhkiˉnaˇ tehꞈ k'oˆ ve G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ pfuhˇ taˍ ve awˬ g'euˆ ba ve meuꞈ keu shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Tawˇ pa haˉ g'a k'oˆ ve k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo te leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo laˬ ve yaꞈ k'aw hk'oˆ lo, yawˇ hui htaꞈ sheh k'ai piˇ ve lehˬ a shu le, G'uiˬsha yoˬ. Hk'aˬ hk'e te sheh k'ai piˇ le, mvuhˇ lawꞈ k'aw htaˇ moˍdiˍ htaꞈ cuˇ leh maˇ k'oˆ, taˇ hkuiˇ k'o moˍdiˍ oˇ ve chi aˬ miˍ awˬ g'euˆ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ shiˍ yuˬ sheh yuˬ leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo hk'a gaˬ sheh k'ai taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. K'o moˍdiˍ oˇ ve chi taˇ vaˇ k'o moˍdiˍ hpehꞈ leh taˇ hkuiˇ k'o aˬ miˍ bawˆ aˬ miˍ g'euˆ ba hpehꞈ, aˬ miˍ awˬ g'euˆ hpehꞈ la ve k'oˆ chi aˬ htoꞈ ma ve k'oˆ chehˇ le k'o, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ leh ponˬ laˬ ve teˇ nyi shawˉ htaꞈ k'o G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve. Oˇ k'o G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ chi ve G'uiˬsha chi yawˇ hui htaꞈ sheh k'ai piˇ ve hk'e, yaꞈ nyi cuˇ yiˍ cawˬ paˍ chi teˇ hpaˍ kaꞈ taˇ hkuiˇ taˇ vaˇ yawˇ hui chehˇ kuiˬ lo te leh, jawˇmawˇ chi teˇ g'aˇ tawˆ la paw la tuˬ ve meuꞈ keu shiˍ chi ve htaꞈ nyi leh g'aꞈ laˬ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. K'o taˇ hkuiˇ kaꞈ taˇ vaˇ kaꞈ yawˇ hui yaꞈ k'aw g'a te toˇ a ve meuꞈ keu shiˍ hk'aˇ suh g'aꞈ laˬ ve chi pa taw, meuꞈ keu shiˍ chi ve lehˬ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le k'oˆ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ kuiˬ lo hk'a gaˬ shiˍ k'ai piˇ ve k'oˆ ve, yaꞈ k'aw mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ lo te leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ te leh Yeˍsuˆ chehˇ kuiˬ lo hk'a gaˬ sheh k'ai piˇ ve pa taw, meuꞈ keu shiˍ k'oˆ ve chaw ngaˬ hui mvuhˇ hpe lo mawˬ a ve yoˇ yoˇ htaꞈ maˍ daꞈ ve meuꞈ keu shiˍ maˇ heˆ. K'ai chehˇ ve meuꞈ keu shiˍ hpehꞈ ve, k'ai chehˇ ve, k'ai chehˇ ve hk'e le beˆ maˍ chehˇ ve meuꞈ keu shiˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ ve mvuhˇmiˬ tehꞈ k'oˆ ve chaw ngaˬ hui Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ, Paˇshaˇ mvuhˇmiˬ htaꞈ k'oˆ ve, yaꞈ nyi Iˍraꞈ, Iˍraˆ mvuhˇmiˬ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ le. Baˍbuˍlonˍ leh Paˇshaˇ mvuhˇmiˬ k'oˆ ve chaw yaꞈ nyi Iˍraꞈ, Iˍraˆ miˬguiˬ awˬ k'aw ji teˇ taw hpawˇ lo cawˬ ve Iˍraꞈ, Iˍraˆ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve, oˇ kaˬ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo laˬ tuˬ awˬ pon yoˬ law k'o, hiˉ ha laˆ hk'e vuiˇ ve ceˇ. Hiˉ ha laˆ k'o awˬ kiˉ lo shawˍ k'o, 1000 kiˉ lo hpaˆ hk'e vuiˇ tuˬ yoˬ naˉ. K'o teˇ nyi ve 20 laˆ hk'e yawˇ k'ai gaˬ ve shawˍ k'o, teˇ ha pa hpaˆ shehˆ awˇ chi nyi yawˇ hui g'a laˬ tuˬ ve. Vuiˇ jaˇ ve chehˇ kuiˬ lo yawˇ hui kaꞈ laꞈ oˇ htaꞈ ciˇ leh g'a laˬ ve, awˬ moˍ lonˉ te leh g'a laˬ ve pa taw, a yehˇ yehˇ g'a laˬ ve, meuˇ keu shiˍ chi yawˇ hui htaꞈ beˆ maˍ piˇ ve hk'a shuˍ yawˇ hui laˬ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'o, Iˍraˆ k'oˆ ve Baˍbuˍlonˍ Paˇshaˇ k'oˆ ve chi Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve Meˍsoˇpoˍtaˍmiˆ k'oˆ ve chi kaꞈ oˇ ve aꞈ ceh tiˉ k'oˆ chehˇ ve yoˬ le. Chi awˬ g'euˆ ba ve meuꞈ keu shiˍ chi awˬ hk'awꞈ tawˆ la ve le k'oˆ k'o, mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ tehꞈ k'oˆ ve, Iˍraˆ tehꞈ k'oˆ ve a nyi Baˍbuˍlonˍ Paˇshaˇ hpawˇ lo chehˇ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ chaw meuꞈ keu shiˍ yawˇ hui htaꞈ maˍ piˇ leh, oˇ ve aꞈ te leh choˬ kaˬ lo Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo hk'a gaˬ gaˬ la ve, meuꞈ keu shiˍ aꞈ nyi leh laˬ ve. Chi pa taw meuꞈ keu shiˍ chaw k'ai chehˇ ve meuꞈ keu shiˍ hpehꞈ leh, hk'aˬ hk'e le ve meuꞈ keu shiˍ le k'o, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ pfuhˇ taˍ ve shehˇ hkiˇ naˇ ve meuꞈ keu shiˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui g'a henˇ yuˬ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na meuꞈ keu shiˍ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ laˬ leh tawˆ la ve hk'a shuˍ, awˬ tehˬ awˬ na meuꞈ keu shiˍ jehˇ ve teˇ kaˬ lo yaˇ ehˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a mawˬ leh oˉ k'oˍ pui taˍ ve ve awˬ lawn g'a mawˬ ve chi awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ nyi htaꞈ teˇ geh k'awꞈ henˇ yuˬ a. Chi pa taw awˬ g'euˆ ba ve meuꞈ keu shiˍ, yawˇ ve meuꞈ keu shiˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ tehꞈ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ k'oˆ ve, meuꞈ keu shiˍ k'oˆ ve chi a shu le. Yeˍsuˆ aꞈ k'oˆ chehˇ ve le. Chi pa taw leh aˬ htoꞈ ma henˇ yuˬ kuiˬ cawˬ le k'o, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ teˇ geh k'awꞈ henˇ yuˬ gaˇ ve chaw, G'uiˬsha yaꞈ k'aw shiˍ maˍ sheh maˍ laˇ ve lehˬ, cawˇ jaˇ leh dawˇ law kuiˬ lo gaˬ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ chi teˇ hpaˍ meuꞈ keu shiˍ aꞈ nyi leh laˬ ve meuꞈ keu shiˍ hk'aˇ suh laˬ ve yoˬ k'oˆ ve mehˍ le. Yawˇ ve meuꞈ keu shiˍ aꞈ mawˬ leh yawˇ ve meuꞈ keu hk'aˇ suh laˬ ve. Oˇ k'o ngaˬ hui dawˇ a nyi laˇ mvuhˇ hpe lo cawˬ ve meuꞈ keu aꞈ nyi leh k'ai ve k'oˆ chi hk'aˬ hk'e te k'ai g'a tuˬ ve le. Hpehꞈ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ meuꞈ keu chi cawˇ mvuhˇ hpe lo cawˬ ve htaˇ maˇ daˇ yawˇ yawˇ ve meuꞈ keu ehˉ maˇ heˆ k'oˆ yehˬ. Aˬ htoꞈ ma meuꞈ keu le. G'uiˬsha ve shehˇ hkiˇ naˇ G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ te yawˇ htaꞈ shiˍ k'ai piˇ chehˇ ve meuꞈ keu taˇ vaˇ kaꞈ maˇ mehˉ mawˬ a ve, shiˍ k'ai piˇ chehˇ ve meuꞈ keu hpehꞈ ve pa taw dawˇ law kuiˬ lo gaˬ ve meuꞈ keu chi hk'aˇ suh g'aꞈ laˬ htaˇ, yawˇ hui dawˇ law ve hk'e, awˬ tehˬ awˬ na paw la peuˬ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yawˇ hui g'a mawˬ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, kanˉ hk'awꞈ nawˉ g'aꞈ yuˬ tuˬ ve laˇ, hpu shi mawˇ jeˬ hk'awꞈ nawˉ g'aꞈ yuˬ tuˬ ve laˇ, aˉ yaˇ kanˇ paˆ hk'awꞈ nawˉ g'aꞈ yuˬ tuˬ ve laˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'awꞈ nawˉ g'aꞈ yuˬ tuˬ ve laˇ, chi ve leh ngaˬ hui g'a leuˆ yuˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chiˇ nyi taˍ leh k'ai ve chaw teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ lehˬ, awˬ leh meuˇ dawˇ law kuiˬ lo gaˬ tuˬ yoˬ. Kanˉ aꞈ ceh nyi leh, hpu shi mawˇ jeˬ aꞈ ceh nyi leh, awˬ meꞈ awˬ hponˇ aˉ yaˇ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o hk'a peu-eˬ mehˉ k'ai tuˬ ve teꞈ chiˉ kaꞈ mawˬ aˉ tuˬ ve maˇ heˆ. Chi pa taw ngaˬ hui yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ceh chiˇ nyi taˍ leh k'ai ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ hpehꞈ piˇ-oˆ. Oˇ hk'e htehˇ dawˇ law kuiˬ gaˬ ve Heˍbrehˇ liꞈ 12 awˬ tawꞈ ehˉ nyi awˬ lawn peuˬ teˇ tawꞈ k'o, nuˇ k'uiˉ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ chiˇ nyi taˍ-oꞈ k'oˆ ve pa taw, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve co ha yaꞈ k'aw toˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo chiˇ nyi kuiˬ awˬ g'euˆ ba ve meuꞈ keu shiˍ lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ htaꞈ ceh tiˉ chiˇ nyi taˍ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o awˬ hk'aw leh, yaꞈ k'aw maˍ ve k'oˆ ve chaw awˬ g'uˇ suhˍ lo g'a peuˬ ve yoˬ le. Yaꞈ k'aw sheh maˍ ve k'oˆ lehˬ, hk'awꞈ nawˉ chehˇ leh yaꞈ k'aw sheh maˍ maˇ g'a. Yawˬ hawˉ paˍ teˇ g'aˇ lehˬ, yawˬ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ yaꞈ k'aw sheh maˍ k'o, hk'awꞈ nawˉ chehˇ leh g'aꞈ maˇ g'a, awˉ k'aꞈ nuˇ hk'e le te g'aꞈ maˇ g'a. Neˇ maˇ awˉ k'aꞈ nuˇ aꞈ g'aꞈ ve naˇ, yaꞈ k'aw yaꞈ e ve yaꞈ k'aw na taˆ e laˇ ve maˇ k'ai laˇ ve k'o, chaw neˇ maˇ g'uˇ suhˍ maˇ peuˬ a ve pa taw hpehꞈ ve. Hk'awꞈ nawˉ g'aꞈ ve chi awˬ g'uˇ suhˍ maˇ k'ai puiˉ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ hoˉ te ve chaw sheh k'ai paˍ k'oˆ ve chi awˬ g'uˇ suhˍ lo peuˬ ve awˬ yanˇ g'uiˬ chi awˬ hk'awꞈ nawˉ g'aꞈ yuˬ laˬ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ k'ai tuˬ ve yaꞈ k'aw hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha chi awˬ g'uˇ suhˍ lo peuˬ leh sheh k'ai ve, taˇ vaˇ k'o moˍ diˍ taˇ hkuiˇ k'o awˬ g'euˆ te leh sheh k'ai piˇ ve pa taw, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo gaˬ la taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, ngaˬ hui htaꞈ sheh k'ai laˇ chehˇ ve lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ pa taw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ chiˇ nyi taˍ leh k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ chiˇ nyi nyi te leh ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui tawˍ miˇ tawˍ hk'aˇ k'ai ve k'o, ngaˬ hui chaw yaꞈ k'aw shiˍ yaꞈ sheh yaꞈ ve chaw, mehˆ cuˉ paˍ ca htaˇ toˇ leh k'ai ve hk'e le hpehꞈ tuˬ yoˬ. Mehˆ cuˉ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ pehˆ ve maˇ heˆ, awˬ yuˇ kaꞈ yawˇ ve aˉ taˍ ehˉ ka leh yawˇ ve naˍ paw na leh yawˇ k'ai ve yaꞈ k'aw cawˇ ve htaꞈ k'ai g'a ve, yaꞈ hk'aˇ teˇ pawˆ kaꞈ maˇ k'ai jaw ve yaꞈ k'aw k'o yawˇ k'ai maˇ g'a. K'ai jaw aˉ ve yaꞈ k'aw k'o yawˇ k'ai miˬ shiˍ ve, awˬ lawn k'o yawˇ k'ai jaw aˉ ve pa taw yawˇ tawˇ g'a ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ve co ha yaꞈ k'aw toˆ ve k'o, chaw teˇ pawˆ kaꞈ maˇ k'ai jaw ve yaꞈ k'aw hpehꞈ ve pa taw sheh k'ai laˇ paˍ loˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 18 ka naˉ 6 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Ngaˬ htaꞈ yonˍ ve yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaꞈ yaꞈ k'aw sheh yaꞈ k'o lehˬ, yawˇ ve k'awˍ peˍ htaꞈ haˉ pui mawˬ lonˉ hpeh k'ai leh laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'aw lo baˬ keu leh leuˉ leh daꞈ leuˉ ve yoˬ k'oˆ ve. Yaꞈ k'aw sheh yaꞈ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi maˇ hpehꞈ ve htaꞈ cawˬ kaˬ lo maˍ laˇ ve. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ 23 ka naˉ 16, 22 awˬ hk'aw lo Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ maˍ ve sheˆ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ cawˬ, Hpaˍriˍsehˇ mehˆ cuˉ paˍ teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ hui mehˆ maˇ mawˬ mawˬ leh shu a yaꞈ k'aw sheh k'ai chehˇ ve tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ deˇ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Ca taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi hpaˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ hoˉ te ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ, sheh k'ai ve k'oˆ ve chaw teˇ hpaˍ chi hk'awꞈ g'a chehˇ le, shu hk'awꞈ nawˉ maˇ g'a chehˇ, shu g'uˇ suhˍ g'a peuˬ ve yoˬ. Awˉ lawˉ peuˬ yawˇ g'a te maˍ ve yoˬ le. Haꞈ ve kaꞈ yawˇ awˉ lawˉ g'a te maˍ tuˬ ve, tanˇ ve luˬ ve kaꞈ yawˇ awˉ lawˉ g'a te maˍ tuˬ, yawˇ g'a te maˍ tuˬ ve, yawˇ te maˍ ve hk'aˇ suh hk'awꞈ nawˉ g'aꞈ yuˬ paˍ teˇ hpaˍ chi g'uˇ suhˍ peuˬ paˍ nyi leh henˇ yuˬ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui htaꞈ chiˇ nyi leh henˇ yuˬ chehˇ ve chaw hk'aˬ maˇ maˇ cawˬ leh naˍ, oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ pon ngaˬ hui awˬ g'uˇ suhˍ lo hk'a dehꞈ peuˬ g'a ve daꞈ jaˇ ve sheh k'ai paˍ awˬ g'uˇ suhˍ lo peuˬ paˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ca taw awˬ g'uˇ suhˍ lo peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ chiˇ nyi kuiˬ awˬ chaw, laꞈ sheh awˬ na lo k'oˆ taˍ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chiˇ nyi a leh k'ai htaˇ hk'awꞈ nawˉ laˬ ve chaw teˇ hpaˍ laˬ cawˇ ve yoˬ. Chi pa taw 1 Kawˇrenˍhtuˆ 11 kaꞈ nehˉ teˇ awˬ hk'aw lo tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ Hkriꞈ te ve hk'a shuˍ te ve, nawˬ hui htawˇ ngaˬ te ve hk'e le te-oˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ te ve hk'e ngaˬ hui te k'o, ngaˬ hui te ve hk'e le shu g'aꞈ te ve kaꞈ cawˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. K'oˆ laˇ gaˇ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o hk'e leh, awˬ g'euˆ ba ve meuꞈ keu shiˍ htaꞈ g'aꞈ yuˬ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ lehˬ, hkunˉ hawˉ hkanˇ jawˇmawˇ paw la ve htaꞈ g'a mawˬ taˉ ve hk'e le, awˬ g'euˆ ba ve meuꞈ keu shiˍ hpehꞈ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chiˇ nyi leh k'ai ve chaw teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ ve awˬ leh meuˇ lehˬ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo gaˬ tuˬ yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ 14:6 hk'aw, Ngaˬ lehˬ yaꞈ k'aw yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ, co ha teꞈ ve teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ maˇ cuˇ k'o, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ Awˬ pa geh gaˬ maˇ hpehꞈ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ cuˇ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ yonˍ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chiˇ nyi leh k'ai ve maˇ heˆ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon htaꞈ haꞈ yuˬ leh k'ai ve maˇ heˆ k'o, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ maˇ gaˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve kaꞈ, k'oˆ guiˇ ve tawˇ hkawˇ maˇ heˆ. Awˬ tehˬ awˬ na ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ hk'aw lo Christmas ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve pa taw, Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ g'euˆ ba ve meuꞈ keu shiˍ lonˉ k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ Sheˍhkiˇnaˇ htaꞈ maˍ laˇ ve hk'a shuˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ beˆ maˍ laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon awˬ g'euˆ ba jaˇ ve meuꞈ keu shiˍ hk'e ngaˬ hui g'uˇ suhˍ lo sheh k'ai laˇ ve hk'e, yawˇ htaꞈ chiˇ nyi leh ngaˬ hui k'ai tuˬ, a shaꞈ teꞈ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chiˇ nyi leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve k'o, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo htawˇ ngaˬ hui maˇ cawˬ-a kaꞈ, mvuhˇ nyi ve awˬ g'euˆ lehˬ ha pa ba leh ha pa awˬ g'euˆ ba la ve hk'e le, mvuhˇ nyi ve awˬ g'euˆ lehˬ meuꞈ keu shiˍ htaꞈ hti leh meuꞈ keu shiˍ awˬ g'euˆ ba la ve hk'e le, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ g'euˆ lehˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh ba laˇ k'o, ngaˬ hui teꞈ chiˉ awˬ g'euˆ maˇ cawˬ kaꞈ, ngaˬ hui awˬ g'euˆ ba la ve yoˬ. Tawˇ pa haˉ g'a k'oˆ k'o, mvuhˇ nyi g'euˆ yuˬ leh ngaˬ hui mehˆ g'euˆ baˆ ehˉ teˇ maˬ yuˬ leh, mvuhˇ nyi g'euˆ htaꞈ htawꞈ-a k'o leh ngaˬ hui awˬ g'euˆ chaw oˇ kaˬ lo peu piˇ g'a ve, mehˆ g'euˆ ve awˬ g'euˆ maˇ heˆ. Mehˆ g'euˆ awˬ nyi a k'o mawˬ ve ceh, yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ nyi lo ce la ve awˬ g'euˆ htaꞈ ngaˬ hui mehˆ g'euˆ chi hk'oˆ hti tcuh leh mehˆ g'euˆ chi htaꞈ cu leh ngaˬ hui awˬ g'euˆ chaw kaꞈ oˇ kaꞈ ba tuˬ te piˇ g'a ve chaw ngaˬ hui yaˇ ehˉ htaˇ kaꞈ te puiˉ ve. Chi ve lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ g'euˆ awˬ meꞈ awˬ hponˇ shu g'a mawˬ tuˬ awˬ pon te tuˬ ve ngaˬ hui chaw aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le. Awˬ hk'eun ceh hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ g'euˆ maˇ hpehꞈ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ g'euˆ ba tuˬ ngaˬ hui awˬ hk'eun hpehꞈ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ g'euˆ ba ve meuꞈ keu shiˍ shu g'a mawˬ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha hk'a dehꞈ yehˇ ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ. G'uiˬsha yehˇ laˇ ve awˬ hk'eun hpehꞈ tuˬ chiˇ aꞈ g'a ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. A pehˉ g'uiˬ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi, teˇ haˉ peuˬ teˇ haˉ G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ ve, a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ ve, a shaꞈ teꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ suhˉ piˇ laˇ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ haˉ maˇ gawˬ lehˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'aˇ jehˇ taˍ ve hk'e daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ mvuhˇ shawˉ naꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nawˇ la htaˇ kaꞈ, awˬ g'euˆ ba ve meuꞈ keu shiˍ chi lehˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la tuˬ ve htaꞈ beˆ maˍ laˇ chehˇ ve hk'e G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ kaꞈ hpehꞈ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la peuˬ ve awˬ lawn shu htaꞈ k'awꞈ hto piˇ tuˬ lehˬ ngaˬ hui geh awˬ g'euˆ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ g'euˆ hpehꞈ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh ba laˇ k'o, ngaˬ hui lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ g'euˆ shu htaꞈ peuˬ paw piˇ g'a ve chaw hpehꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve hk'e, G'uiˬsha yehˇ ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui k'oˆ ve yaw ve maˍ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ g'a kaˇ g'a na ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon awˬ g'euˆ htaꞈ g'a mawˬ ve hk'e hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui maˇ te puiˉ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ yehˇ laˇ sheˍ tehꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ pon piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi yaꞈ shawˉ naꞈ te leh teˇ nyi mvuhˇ hk'a peu-eˬ a shaꞈ hu ve kanˉ awˬ hk'aw ngaˬ hui g'a te k'ai tuˬ cawˬ ve toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve leh kanˉ g'a te ve hk'a peu-eˬ geh G'uiˬsha teˇ geh chehˇ laˇ sheˍ. Hk'aw ve naˬ ve awˬ suhˍ tawˆ ve mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve htaꞈ g'a ponˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, g'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ uiˍ la daꞈ la tuˬ awˬ pon leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui loˍ chehˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'oˆ lo gaˬ la hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha geh bon lawˬ leh chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ yuˬ laˇ sheˍ. Awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw ngaˬ hui htaꞈ yehˇ laˇ-oˆ tehꞈ, chiˇ aꞈ laˇ ve htaꞈ haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, chehˇ haˍ naˬ gawˬ leh naˬ gu chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le htawˇ k'awꞈ hkehˇ la na-e la leh, chehˇ sha la ve awˬ bon htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Nyi ma hk'aw dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ leh hawˉ beuˬ hawˉ taˆ hpehꞈ chehˇ ve, yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn laiˉ ceuˬ ve peuˬ peuˬ taˆ taˆ ve htaꞈ cuˇ leh, nyi ma hk'aw hpehꞈ bawˬ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le ve nyi ma kaꞈ dawˇ sha gaˇ sha ve cawˬ la tuˬ G'uiˬsha haꞈ yuˬ leh bon naꞈ ga laˇ sheˍ. Dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw k'o dawˇ law kuiˬ cawˬ la leh, awˬ g'uˇ suhˍ awˬ pon hk'a dehꞈ huˉ yeˬ g'a ve yaˇ paˍ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Hpehꞈ bawˬ ve nyi ma luˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ baˬ taˉ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ leh, dawˇ sha ve awˬ ceuˬ htaꞈ ca g'a ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. A shaꞈ mawˇ ve a poˍ a pi, chaw mawˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ ko nyi teˇ hpaˍ leh, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, ngaˬ hui ve awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ hawehˬ awˬ haˆ yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ, yaꞈ nyi loˍ ve awˬ to chehˇ sha ve nyi ma dawˇ sha ve caˇ mehˍ ve zuhꞈ mehˍ ve, hk'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le hk'aw lo uiˍ la daꞈ la ve leh G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve htaꞈ te pa taw, co zuhˬ ha zuhˬ ve geh teˇ geh chehˇ ha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon teˇ hpaˍ ngaˬ hui yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ G'uiˬsha piˇ laˇ-oˆ. Neˇ haiˬ beˬ ve lawˇ ve cawˬ maˇ jaˇ ve awˬ kaˬ lo a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, beˬ ve lawˇ ve laiˉ ceuˬ htaꞈ kaꞈ veh k'ai jaw k'ai g'a leh tawˍ daꞈ hkanˍ daꞈ g'aˇ tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ leh cuˇ yiˍ maˍ yiˍ kaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi ngaˬ hui hk'a k'oˆ hk'a yaw hk'a te ve hk'a peu-eˬ, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve ceh tiˉ hpehꞈ g'a tuˬ Awˬ ha hpu ngaˬ hui geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ. Hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ naˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ ve pa taw, hk'a g'a hpuˇ hk'a g'a mawˬ ve hk'a g'a te ve teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ceh tiˉ te puiˉ la hpehꞈ tuˬ ga laˇ-oˆ. Ngaˬ hui ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ hpehˇ la leh, teˇ nyi ve awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ geh teˇ geh ngaˬ hui geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ tuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw yaˇ k'a muiˬ chehˇ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ paw la peuˬ, paw la peuˬ. Miˬguiˬ yaˇ gawˬ leh cawˬ piˇ, cawˬ piˇ sheˍ. Mvuhˇ naw tcuh yaˇ k'a muiˬ chehˇ, k'a chehˇ ve, chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ tuˬ la loˬ, tuˬ la loˬ. Mvuhˇ naw yaˇ geh chiˇ mvuh loˬ, chiˇ mvuh loˬ. Behˍlehˍhehnˍ hk'aw Hkriꞈ paw peuˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ paw la peuˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Behˍlehˍhehnˍ hk'aw hk'aw lo, miˬguiˬ yaˇ hk'oˆ venˇbaˆ yaˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ yawˇ baˬ taˍ leh, miˬguiˬ hk'oˆ yaˇ la ve, mvuhˇ naw yaˇ k'a muiˬ chehˇ ve, taˇ hkuiˇ shehˍ k'awꞈ hkuiˇ teˇ yanˇ, teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma kuiˬ awˬ g'euˆ baˬ, awˬ g'euˆ baˬ, miˬguiˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ tuˬ ve, htaiˍ hk'awꞈ tuˬ, Jawˇmawˇ paw la ve awˬ heˆ, awˬ heˆ yoˬ. Miˬguiˬ awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a yuˬ leh yawˇ paw la ve, paw la ve, nuˇ hkawˇ hk'aw Hkriꞈ paw la peuˬ, paw la peuˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ paw la peuˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Behˍlehˍhehnˍ hk'aw hk'aw lo, miˬguiˬ yaˇ hk'oˆ venˇbaˆ yaˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ yawˇ baˬ taˍ leh, miˬguiˬ hk'oˆ yaˇ la ve, mvuhˇ naw yaˇ k'a muiˬ chehˇ ve, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ htawˇ, teˇ hpaˍ htawˇ, Yeˍsuˆ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve, pui ve, yawˇ hui geh lo cawˬ taˍ ve, cawˬ taˍ ve, lawˇ baˆ shiˍ mvuh raˬ teˇ hpaˍ, teˇ hpaˍ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh yuˬ laˇ leh, yuˬ laˇ leh, taˇ piˇ leh oˉ k'oˍ pui ve, pui ve yoˬ. Yeˍsuˆ htaiˍ hk'awꞈ paˇ paw peuˬ, paw la peuˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ paw la peuˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Behˍlehˍhehnˍ hk'aw hk'aw lo, miˬguiˬ yaˇ hk'oˆ venˇbaˆ yaˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ yawˇ baˬ taˍ leh, miˬguiˬ hk'oˆ yaˇ